Kidam tang chiti ni phai krep player ni kang sampor phai ke thomra minute plikep rapho apor malom hanjang lang so sports association pathu aklamalong ingdeng pli inter MAC football tournament ke chingpon lason si aluhi ka chitong dun MAC sangpi kadom terang pi hanjang lang so sports association mai puje si pathak bokajan lems chunbang samson timong atum pen ke chenglok ke thegiding atum chitong dun si ingdeng pli Inter MAC football tournament ke pathulong RD pidun. Sarupathar MAC aterang atum ke thek muchora job labangso ke pathulong Deopani MAC aterang atum aphan 6-2 goal pen terem ponlo. Lapen ke wangji ni phai inkorei C arni ke pathu ponji aterang lake Borjan MAC lapen bokajan MAC atum aterang Angbong si pathu ponthupu. Sangti hidi pen present terang Karbing long life.